Тӗрлӗ халӑх туслӑхӗ хӗсмет вӑхӑтӗнче Афганистанра ҫирӗпленнӗ, чӗрӗ юлсан Афган вӑрҫинче пуҫ хунӑ чӑвашсен вил тӑприсем патне ҫитетӗпех, вӗсене пуҫ таятӑпах – ҫапӑҫу хирӗнче юн юхтарса выртнӑ чухне ҫапла шухӑшланӑ Нурсултан Шарипов. Унтанпа 40 ҫула майлӑ иртнӗ. Инҫе ҫула кӗскетсе Узбекистанра пурӑнакан Каракалпак ҫынни Анатолий Хмыт ҫыравҫӑ тӑрӑшнипе Чӑваш Ене ҫитрӗ. Историе аса илес пулсан, 1984 ҫулта ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Хазара Панджшер ту хушӑкӗнче Совет ҫарне моджахедсем ҫавӑрса илнӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫура Элӗк тӑрӑхӗнчи Ишпарайкӑри Олег Прокопьевӑн, Каҫал енчи Хӗрлӗ Явӑшри Игорь Гавриловӑн, Канашри Владимир Михайловӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак хирӗҫ-тӑрура Нурусла Шарипов та, Анатолий Хмыт ҫыравҫӑ та хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ вучӗ витӗр тухнӑ паттӑрсем виҫӗ салтак вил тӑприне ҫитсе пуҫ тайрӗҫ. 1984 ҫулта Афганистанра Панджшер операци пуҫланчӗ. Ҫав операцинче Хазара ущельинчен те 682-мӗш полкӑн пӗрремӗш батальонӗ ҫапӑҫса вилчӗ. Ҫав ҫапӑҫура пирӗн хамӑр чӑваш ентешӗсем те пулса, вӗсемпе хам паллашса Игорь Гавриловпа уйрӑмах операцине кӗриччен. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫинчен эп халь кӗнеке ҫырма пуҫларӑм. Ҫав кӗнеке ҫырнӑ май ӗнтӗ тӗпчев ӗҫӗсем ирттертӗм. Анатолий Дмитриевич ентеш-паттӑрсем пирки паян нумай пӗлет. Кашнийӗ ҫинчен пӗр чарӑнми каласа пама пултарать. Тусем ҫинчен ҫапӑҫу вӗҫленнӗ чухне душмансем ана пуҫларӗҫ. Ҫав душмансене вӗсем пынӑ май пирӗн салтаксене пере-пере пӑрахнӑ, аманнисене ӗнтӗ. Вара Володя Михайлов патне ҫитнӗ. Володя Михайлов вӗсен ҫитес умӗн тӑрса ларчӗ тет. Тепӗр самантра вӗсен ҫывӑха пырсассӑнах вӑл граната ҫурса хӑйне ҫаплах душмансене вӗлернӗ. Ҫавӑн пекех хӑй кӳлепипе маларах асӑннӑ ҫапӑҫура тӳрех виҫӗ ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ Нурсултан Шарипов Шупашкарти 18-мӗш вӑтам шкулта вӗренекенсемпе тӗл пулчӗ. Вӑл чӑвашсен паттӑрлӑхӗпе мӑнаҫланнине палӑртрӗ. Здравствуйте. Это лучшие люди республики Чувашия, да? Ку тӗлпулу Анатолий Хмыт писатель черетлӗ кӗнеке ҫырма пуҫланипе те ҫыхӑннӑ. Хазара ятлӑскер шӑпах Афган вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнисен кун-ҫулне сӑнлать. Чӑн ҫапӑҫусене тӗпе хунӑ хайлав вулакан патне кӗҫех ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Олег Цыпленков, Бахтияр Велиев.